Sampun ira mangandikang panamui sutrepti. Sasampun Ida ngrayunang pisuguh sané dahat ngledangin. Mamang sira rika patapan Maharsi. Raris masesanjan Ida ring pasramanan Ida Sang Resi Agung. Wiswasa sang tapa kabéh pada gorawang ling. Kadudut kayun Ida Sang Tapa makasami, samian reka pranamya Ida nyapatin. Minak tehu wanira ring patapan wisata. Becik punika linggih Ida ring pasraman degdeg pisan. Masih tesang resi maweh tesira terek Dewi. Suéca Ida Sang Resi, raris Ida micayang senjata sané mautama. Sang Rama Laksmana parang winarah mangaji. Ida Sang Rama miwah Ida Sang Laksmana sareng-sareng kaurukang jaga pacang mlajahin. Widyati Durjaya Jaya Wijaya Jayanti. Pangweruhe sane dahat mawisesa, mulihing mulih sane setata mulih. Yakin paweh ri sira dibiak ngamogasakti. Puniki paweweh Sang Resi ring Ida Sang Rama, kawisesan utama sane nenten sida kakasorang. Sampun tikang aji kabeh tumeden ira was. Sasampune pangweruhe punika sami kaincip olih Ida sumekena. Mamang sira rikang wana desa ramya. Raris masesanjan Ida ring wewidangan alase sane ngulangunin. Tun raksasi teka mamatiana dunia tan len. Raris kacingak wenten raksasi punika rauh, jaga pacang mamadem-madem tetujonipune tan ja wenten lian. Wadwan nirang Prabu Dasarata. Sih Sitataka. Ipun wantah panjak Ida Sang Prabu Dasamuka, Sang Tetaka wastanipune. Sang Rama Yatna Inayat Nirek Tang Sudanwa. Ida Sang Rama raris prayatna, Ida nabdabang gandéwan Idané sané luih. Gandéwa Dibiak Tumihang warayang Malandep. Gandéwané sané luih punika madulurin taler antuk panah sané lanying. Tenggek nien arah-arah nireh tan paping ruan. Baongipun I Tetaka kapatitis antuk Ida, tan ja wénten malih mingkalihin. Murcan tiba magulingan tesitataki. Jeg kalenger bah mapulisahan punika I Sang Tetaka. Sampun pejah puya sahar setek Sang Maharsi. Sasampuné I Tetaka punika padem, ledang pisan pikayunan Ida Sang Maha Muni. hanang baya ri kang patapan samredi. Nénten wénten pakéweh ring pasraman malih kahananing nglanduh. Maring manuk muni mané matakut. Ia kasreng. Wusan i paksi maswara, né mangkin ajerih ipun kaborosin. Dening Maha Muni Rarih. Muni miacar. Ulih alit-alit Ida Sang Resi masuryak mabiayuhan. Ngunin hanik kanek sitatakek Tapamuni. Riin ri sakantuné Sang Tetaka, tan wénten sané pacang purun masuara. Mong, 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 guri guhani. Umi sawakni. I macan jeg mamegeng Magenah nengil ipun ring guanipuné engkes, engkesang ipun déwékipuné. Sing ngomah Ia malapakuru, ia mahung hang. Singa jeg pragat dekas-dekes berag ipun nahanan basang ipune layah. Jeg masuara ipun ngaong-ngaong. Nganging warak juga wareg rumuruk ri kang ruwi. Sakémaon matiosan wantah i warak kémanten sané jeg prasida betek muuk ipun Dwi. Sampun pejah pakatakut nia. Sita takekia. Ri sampune padem sane kajejehin ipun I Sang Tetaka. Mong mari mabrata waragi kenas kidang keh. I macan usan ipun makenta, sane mangkin payu betek ipun antuk beburon miwah kidang sane wenten makatah. Sing tiasa mahasring alas. Madasyu. I singa jeg kalangkung parikosa ipun masusupan ring alase ngrereh bebaksan. Matang liman, ia pinangan, ia Labuh bratani. Gajah galak sane sarapipun dadosne wusanipun makentang. Sakwihning tinanem maharsi Sakatah sarwa entik-entikan tambané sané katandur olih Ida Sang Resi Agung. Mariana sapala dibia parang yamawah. Wusan rusak pamuponipuné becik, sinarengan taler ipun mawoh. Pahambawang wawang ateb iya kabih kumenduh. Ipoh Pakel digelis taler nged ngempel, maka sami jeg nyeled-nyeled mabuah. Luir nian katun kadi sumembahaken pelani. Mungguing pakantenanipun waluya jaga ngaturang wohipune. Tatkala yan rahayu ngasrama purna wredi. Risampune rahayu landuh tan wenten kirangipun punika pasramane. Sang Rama Laksmana winur sita Maharsi. Ida Sang Rama miwah Ida Sang Laksmana inastuti olih Ida Sang Resi Agung. Dini sinarga sira mungguh ri kang palangka. Kasiramang raris katirtain magenah ring balé payadnyane. Mojar sang resi tumon sira Dibyajati. Ngandika raris Ida Sang Resi Agung, nyingak Ida panumadyané sané luih. Irama Laksmana ngenaku nihan ngentuh. Uduh cening Sang Rama Laksmana pianak bapa. Durusang ané mangkin I Déwa pirengang. Narayanang sakita Wisnu ngawak tes jati. Mula tos ngenariana I Déwa, panrestian Wisnu anggan ceningé. Sakwéhné kang buana nguni dinarantu. Makasami jagaté wantah wénten ring among-amongan ceningé. Raksantaya jemami Dinten kami Iya, iya. Durusang kemit yadnyan bapané sané mangkin bapa pacang nglarang yadnya.